Ita, isagot mi kada iti istorya ana paulwan. Dagiti agtatakaw itidingwan. Tampok itangal daw iti pannakigasang-gasat ti Mortal a Hero dito'y drama ana paulwan. Alipugpug! Ay na, Mare Emilia, madandanagan. Tawan mo tandagitay dua akalding nila ka ikaw. Nay, apay ngay. Ayandan ngay. Diyak nga rod mo. Ay, nabambanog akong anagsapsapul ka dakwada. Ngamjak latay da masapulan. Ay, nangibaudam aya. Impastor ka dita daya. Tanaraber dagiti ruot dita. Ngamay naawan damot taon. Ay, sayang sa pulam. Amangan no adadala dita. Amangan no nakabulos damat. Imposible ang makabulos da. Kat no nagirot mo ti panangigalot ko iti talida. Ay, amangan no pinulutan ng dagiti agtatakaw iti dingwan, Mare. Ha? Ay nasaan ko mamot, Maray? No kasta ti mapasamak, ay pangpanguran naklakit din nila kay ko. Ay, sobra kamot, Mare. Un Maray, kalding na dagijay, kat agungat lakit day. Ang mumutan ti ugalin nauyaw. Ay, no kasta, sa pulam dagiti kaldingyaw, Mare. Ay nadya ka mula kay. Talaga sinapol ko dagiti kalding. Talaga nga awandan. Anay ko. Oray lanaplang tilapayag ko iti panang sipat mo kanya. No di kakit liway ako nak. Apay ngamin ang binaybayam dagiti kalding. Amom kaday ang napatpatag dagiti kalding kaw. Ngam iti siga, ha? Napanak nagtrabaho tapno adda kananta. Ngam binaybayam kay din dagiti kalding kaw. Napanak nga rodmat na kilaba. Aldaw pa'y mat idinapan ko kinita ida iti nang ipasturak. Ngam awandahan. Anday ko. Ala, rumor ka. Taing kasapulan dagiti kalding kaw. Rumwarak nga uray rabi ay. Wayne, oray rabi. Ala, inkan. Di ka agaw awit no, di mo kadwa dagiti kalding kaw. Kapsat bubod, mabalin ka di makiturog dita kalapaw iyo. Anya, maturog ka dito'y kalapaw mi. Sa payawan kadwak dito'y, taada Nicolas nga apok iji Encantasia. Ha? Encantasia? Wen, ada na panan na lugar. Ang naguray ka man kabsat. Anya ti kunam? Makiturog ka dito'y kalapaw mi. Makikaigda ka kanyak. Hay, Saan? Makiturog aklang. Tadi nakpastrakan nila kay ko ijay balay. ha? Apay ngay? Napukaw nga min dagiti tarakan mi akaldeng. Kinabkabil nakpay. Ay, mala. Umay ka, tasyak ti makisarita kanila kay mo. Tapno pastra ka na kay Jibalayo. Managbaybay ang amay day taabak-bakitan. Agasam, binaybayan na din dagiti kalding kaw. Ay na pare, anya nga rod ngay. Kat napanmot na kilabada. Kaisupay mo't jatangdan na. Ha? Dangaki di Sana nasaya at adi mo pastra kan dito'y balayo. Nang ro na katrabiin. Kasanon ngay no marip di tarwar. Oh. Ha? Pagsaritaan nyo na imbag ti parikot yo. Ken bayan nyo, tatumulong ak amang takwat. No sa dino ti ayan, dagiti kalding yo. Kita ang di kalding iti day abanda. Dindo. Aywan. Taluda. Adaman ang pagkwartan da, Ferdi. Wana. Ala, darasan tanga ukudon dagi di kalding. Intay la ako. Swerte ka talaga. Nakachambata manan iti pagkwartaan ta. Adugan ti kalding dito tirad-tirad. Adu ti tarakanda.
agraman baka ken daddo mapay. Ay natakaw dagiti kalding kaw. Agasap nga iti talo a kalding. Una yan. Uray ni Mari Maria kat natakawan mo iti kaldeng. Saan la a kalding ti mataktakaw dito itirad-tirad. Agraman baka. Kan manok. Ha? Kat no natakaw ka no, matibaka nila kay Tomas. Anya? Asino nga nga dagita nga agtatakaw? Ay, huwin nga road. Ay matiliw da ko tapno agi karo da. Ay, waan kabsat bobod. Natakaw ka no ti kalding ni Mari Ikiang. Talupay. Talagang agra-iraitan ti panagtakaw. Asino nga ta dagiti agtatakaw? Matiliw dala ko tapno gunggunada. Bayam tagrondaak. Tabarang siyak ti makatiliw kadagiti nga agtatakaw. Sika. Nay, anya nga iti kabaalam katlakay kan. Kabsat bobod. Ha! Di naktagibas sitan. Kanapigsaak pay. Kabailan ka nga'y barsak ijay maikatlo a bulan. Anya. Noon niya laditan ti sasawam. Medyo mo malaman. Iso nga pagnaak man. Tabarang masalaw ko dagiti agtatakaw. Lakay bobod. Ha? Asino di nagsao? Ha? Sika aso? Wen, siyak. Apay? Anya ti bagam kanyak. Nakitak dagijay agtatakaw. Tinataulak ida. Ngem, adda ngamin igem da asabidong. Amangan no ipurwak da itirupak. Ket matayakon. Sabidong kunam? Wen, isu ati marayakon. Mailasin ko tirupa da. Duada alalaki. Aya? Jay maysa napudaw. Jay maysa nangisik. Jay napudaw ket kalbo. Jay nangisik ket atidok tibok na. Aya? Isuda tagtatakaw ditoy. Dayo dalaeng. Tasaan damit ataga ditoy. Sige, agyamanak aso. Agpagnaak, tabarang makitak ida. Sige, kuyugan ka. Mailasin ko ida. Sige nga rod aso. Agpagnapagnata. Ada maangot ko at tao lakay bobod. Dagiti agtatakaw dagita. At Ay. dada. Sige. Kampay di. Jak ital-talak ida no makita ta. Agtugaw talat ta dito'y sirok ti kayo. Oh, dagitay dan. Dagita gayam ti agtatakaw. Anyat aramidan nyo, di ta sirok ti kayo. Ay, buy-buyaan mi di bulan. Kadwak to yasok. Naglukmag day ta aso ma. Sige. Isakutan day ta aso na, Ferdi. Nalukmag day ta. Ayos. Pulutan. Anya! Ulutanan nyo tay asok. Dagita agtatakaw. Dagito'y dagiti agtatakaw aso. Dagiti nangitalaw kadagiti kalding. Wen, lakay bubod. Ne. Kasarsaritan day ta nga aso. Si kalakay. Awan mo na lakay. Agbalakan. Sige, Ferdi. Isakutan day ta aso na. Nogtaray. Paltugamon. Day talaga yan. Tulungan nak, lakay bubod. Hoy! Da kayo adwa! Dakes kayo! Da kayo gayam dagiti agtatakaw dito'y tirad-tirad. Taktakawon nyo dagiti dingwon, dagiti agindag dito'y. Anya ko ma. Apay. Kumarit ka, ha? Nukasta. Da kayo atalaga dagiti agtatakaw. Awan ti bibiyang mo. Ya! Nakaskas daw. Kinugtaram ni Ferdi. Kat naipulasit iti adayo. Si Kamat! Ya!
Lakay bobod. Inrakad mo idan dito'y poon. Ti kayo. Anya ti sumaruno nga aramidam. Bantayan ta ida, tapno saan da makarukat. Rukatan da kami dito eh. Sika lakay. Tanusan. Sublian da ka kat patayin da ka. Di ka man sumanaw dita. Lakay bobod. Anya ti mapasamak kadakwada. Kalpasan ti pannaka irakad da. Dagiti pumurok ti mangikadang. Nagamda kitang tatakaw iti tingwon, kung ito mapayatarakon tayo. Wen, dagiti at tatakaw iti baka. Kalding, kanda dumapay. Isuada kayon ti mangikadang iti panusa da. Rukatan da kami. Sana da kami tagtatakaw. Di ka man naglibak. Daytoy asok ti saksi ada kayo ti agtatakaw. Kapurukan! Anya taramidan tayo kadakwada. Pasuran tayo ida si Bibyog. Saan? Pangasyo! Kasyan da kami! Saan da kami apuran? Saan? Wes, Marmarwan na. bayadan nyo dagiti tarakan at tinaktakaw yo. Tapno saan da kayo apuuran a si bibiyag. Ha? No di kayag bayad. Kapilitan nga rami dun mi tibagbagami. Ay, kwa! Awan ti kwarta mi! Awan ti pagbayad mi! No kasta nga ron. Badusa da nga paso. Paibalod da kayo langan. Nasaysaya at pay. Ay, saan? Saan da kami apabalod? Kasyan da kami! Irwarda kami ditoy! Apo polis, irwarda kami ditoy! Pangasyo! Saan kami nagtatakaw? Hoy, sumartang ka dito. Awanan, Ferdi. At data mo tandito pagbaludan. Makarwartan tumot lang dito. Di ka mapukawan itinamnama. Makarwarta. Kasanungay kapurukan. Awan ka din ti mataktakaw at tarakan nyo. Awanan, kabsat bubog. Agyaman kami kan ka No di ka po kan ka. Saan kumaan at ilew dagiti agtatakaw. Nasiglat kagayam, kabsat bubod. Bilib kami kan ka. Pigsa ka pa. Kami kan ka. Wala talaga. Napiksak, Ako pa. Agyaman kami unay kan ka, kabsat bubog. Undaron po po. Thank you. Awan anyaman na, kakabsat. Kaya't kakasarita, pare. Apay kaday. Anya ti pagsaritaan ta. Lakay bobod. Kinabkabil mo din ni misis mo. Gaputa natakaw dagiti kalding yo. Kan imbagam pa'y anapatpatag dagiti kalding mo. Ngam ni bakit mo? Ha? Di mon ulitin ti kasta ngay naramid mo. Tamasaktan mo't ani bakit mo? Adamot rik na na masakitan, pare. Kwa. Kan saan mo akab kabilan? Gaputa dakas ti kasta. Ti asawa, ipatag. Saan kat akab kabilan? Lakay bobod. Sa dino ti papanam ita. Awan. Kaya't ko lang ti pagna. Taamangan no adapay sa balingag. Tatakaw iti dingwan. Sige. Kuyogan ka. Lakay bobod. Tapno ada kasar saritam. Aguray ka. Sino ti akin asukan ka? Ni bakat Emilia. O di wow. Nasingpat dayjay abakat. Ken awan pay asawa na. Mabalin mo nga arman. Ay, nagloko kan? Agbagay kayo, mat. Ay, si kakit dimot nga aso. Noan niya laditan ti bagbagam. Apay, di mo kayat ni bakat Emilia nga amok. Ay, kayat ko Ngam di na kayat ni Emilia. Mistisa dayjay. Idinto ta nagalasak mo talakay. Kasladaan asa ko. Ala, umikat. Irugitan ti magna. Sa dino, ti pagturungan ta. Agpadaya ta. Ay, mas daawa ka talaga kanila kay bubod. Apay ang nagpigsa day jay alakay. Wan nga rod. Iso aday jay. Nakamag na dagiti agtatakaw. Kasla adda anting-anting na.
Anya? Wen, mare. Ay, Emilia! Naimbag na oras mo! Ha? Nay, kadwa mo taasok? Wan! Ha ha! Ta! Kwa! Kayat na nga! Arman ka! Ay! Ay, una yun day tala kay Bubod. Ha! Ay, at alipog-pog. Aglisi tayo! Ay, Ay! Adan ni Agilos! Nagsublin! Ay! Itan gagayem tinaggibusan ti sabali manen nga istorya. Anay tampok itang aldaw iti pannakigas ang gasat ti Mortal Ahiro. Dito'y drama ana pauluan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Kanitimat direksyon, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Alipong